Talofa lava, lenei foi taeao le Aso Faraile, ae alo maia, o se faaopoopoga foi lenei o tatou tala fou. I tala tomua, ua maea feiloai le Afioga i le Taitai o le atunuu Laaulialemalietoa Leuatea Schmidt ma le Palemia o Ausetalia i Brisbane, faatasi ma Toga, Fiti ma Papua New Guinea, e saini ai le faigapaaga lagolago lea o le lakapi liki i le Pasefika, e tusa lea ma $250 miliona tala. O le faamoemoe lava ina ia lagolago ma uunaia le faaleleia o le lakapi liki i le Pasefika. E pei ona silafia ai, o lo o malaga le Afioga i le Palemia i ana siaki masani i Niu Sila, e pei ona toesea ai ma le atunuu, peitai na malaga ifo ia i Ausetalia, aua le faatinoga o lenei sainiga lima, e faamautu ai lenei faiga paaga. E tasi le vaiaso na taua e tuua ai le atunuu, peitai o le a malaga atu o ia pe a tuua Brisbane mo Toelau i se tasi o faamoemoe. I nisi o tala, ua toe faafoi nei le mataupu o lo o aafia ai le Afioga i le Palemia i le Faamasinoga Faaitumalo, ina ua maea le valaauga i luma o le Faamasinoga Maualuga i le Aso Gafua o le vaiaso lenei. E leai ni vaega e ono faasee atu ai le mataupu i le Faamasinoga Maualuga. O le mataupu lenei lea ua toe apili ai le Afioga i le sui usufono o le itumalo o Faleata Nu.3, Lealailepule Rimoni Aiafi, le faaiuga a le Faamasinoga e faaleaogaina ai moliaga sa faia e faasaga i le Afioga i le Palemia, le o faataumalama ma fai matasua. Peitai na tuuina mai le tusi a le Afioga i le Loia Sili ina ia taofia le iloiloga o le talosaga a le sui usufono o le itumalo o Faleata Nu.3. O le po o le aso Lua o le vaiaso lenei, na faamaonia mai e le Matagaluega o Leoleo le maua ai o se tino maliu o se alualu toto na lipotia mai e se tasi mai le itu i Sauti Sasae o Upolu. I faamatalaga mai leoleo se tasi nei o soligatulafono laitiiti ifo i lalo ma le 5 tausaga e nofo sala ai i le falepuipui. Na ave faafautuaga ai foi i mamalu o le atunuu e faafesootai auaunaga e gafa ma lea vaega e faatalanoa mataupu tuga ina ia foia ai le tulai mai o nei faafitauli ma maumau ai soifua o alo ma fanau laiti. O lo o faagasolo pea le suesuega a le Matagaluega o Leoleo e faatatau i lenei mataupu. I tala mulimuli, ua faatea nei ma le afioaga o Moataa le pule o le taumeasina Hideaway ae totogi $20,000 e le tagata e toatasi mo alii e toalua ua togisala ai le nuu i se tasi o faalavelave na tulai mai na maliu ai se alii malaga mai i Amerika i le po o le Aso Toonai o le faaiuga o le vaiaso na tea nei. E le o mautū mai lava le mafuaaga o lenei faafitauli, peitai ua maea le faaiuga a le afioaga, ae o lo o faagasolo pea le suesuega a leoleo e uiga i lenei mataupu. O tatou tala fou na mo le Aso Faraile mai le leitio 685, manuia tele le faaiuga o lenei vaiaso.